жасамаңыз, бұлай шығыңыз. Шықпаймын. Айтқаныңыз істемесеңіздер, мен секірем. Жарайды, жарайды, қарындас, сізге не керек сонда? Маған Дәреғали керек. Қарындас, сабыр етіңіз, оны шақыру қиындау болады, айналай. Короче, Дәреғали келмесе, мен секірем. Сабыр етіңіз, қарындас. Естейін, ағайын, итер жіберейін бі? Төреғали матата тұрастары. Кезгелген бейіктіктен жұмсақ. Әрі жайлы ғылайсың. Ооо! Жарнама жас шыққан екен? Қай 2 жасты, небәрі 7777 тенгелер. Байланыс телефоны 877-881. Айтпақшы өз қайдер? Білмеймін, көрме біле, кім болды, үйге келмейді. Концерттен концерт. Бүгін туған күн ғой, кешке келеді жа. Ей, әбін! Әбін, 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 абайлап құлайсындар! Құлайсындар! Ішінде де уақыт жоқ. Ана қаладан мына қалаға, мына қаладан ана қалаға шығудың өзі. Осы бола ма? Иә, болады. Енді кеселер шығара бер, иә? Кәте, ау, осының бәрін деймін де, қашан жалғыз өзің жасай бересің? Келін түсіретін уақыт болған жоқ. Үндеме, Құдай қаласа осының бәрін Мадина келінім жасайтын болады. Қайсы, көмекшісі ма? Иә, төрештің мінезіне шыдаған сол ғана. Әйтпесе өзің білесің, қаншама көмекші қыздар ауысты. Бұнда ұлы дала келіне хабарласайықты. Төрештің қашан келетінін айтсын. Ет салу керек. Жоқ, ол күні бос емес. Алдағы бір жылға бос емес. Аха. Павлодар? Да-да-да, завтра вылетаем к вам. Жоқ, бұл жолы қырылмаймыз. Аха, давайте. Алло, сіздерге келгенде қай жерге келігі? А, ма... О, тәте. Я-я-я, қазір бір сағаттарда боламыз. Бәрекелді ағайын, алдарыңызда өнер көрсеткен Қазақстанға әйгілі ұлы дала баласы Төреғали Төрәлі. Қошем еттеріңіз. Тағы бір ән атқанда болатын еді, халық сұрап тұрға. Халықтың ең бірсен, мен айын. Басын орыспен естейдің бәс шағырай. Қазір журналистер күтіп тұр, сұхбат берсеңіз. Бермейм сұхбат. Жоқ, болмайды беру керек, бір сағат болды күткендеріне. Сен атың кімет? Мадина. Қарылғаш. Мадина. Қарылғашсың сен. Саған дейінгілерін жұмыстан не үшін кеткен білесің бе? Жоқ. Маған жоқ деуге болмайды. Бірақ саған повезло. Бүгін мен туған күнім ғой. Қайда журналистерім? Төреғали мырза, сәлеметсіз бе? Алға қойған жоспарларыңызбен бөлсеңіз. Алдағы уақытта көрермендерді, жанкүйерлеріңізді қандай жаңалықтармен қуантпақшысыз? Алдағы уақытта енді көптеген жоспарлар бар. Үлкен-үлкен концерттерге дайындық жүріп жатыр. Сол өзбектің баласы айтқандай, Қазақтың тойы бітпесін деп жүрміз ғой. Сіздің енді өтініш қолыңыз ұстап тұрасыз ба? Неге? Сіз сұхбат беріп тұрсыз, қолыңыз тұрыңызшы. Жарайды. Енді келесі сұрақ. Туған күніңізді қайда, кіммен тойламақшысыз? Туған күнім әрине. Ата-анаммен бірге, өзім отбасыммен бірге, өз үйім, өлең төсегім дегендей. Сол үйдегілермен бірге тойлатқанға не жетсін? Төреғали мырза, сізден жеке интервью алған бола ма? Конечно. Бұл кісі бүгін бос емес. Өзім берде болып не істедің әпәдем сұхбаттың батшын шығарып? Тезетейік. Қайда сықпырсың жұмыс? Үйге. Қандай үйге? Өзіміздің қонақтар күтіп отыр. Е, тоқта. Сен немен үйге келіп деп айтып қойдың мәне? Иә. Бақсың істей ма сенің? Мен саған клубқа барамыз деген жоқпын ба? Қандай клуб? Қандай клубын ерсі басын істей ма сен? О, Төреш, қалайсың, брат? Туған күнің бе? Жатам, бүгін кешке бір жерге барып отпадық па? Суретке түспеймін орын, бара берші. Достарым таратып жібердім мен. Соны айтам, бе? Кетші деймін саған. А? Таратып жібердің ба деймін? Иә. Пай! Шаршаттыңдар ғой!
Сен деген егілерді шаршаттыңдар. Е, өз өмірімді өзім сүруге мүмкіндік бересіңдер ма, жоқ па? А? Кешіріңіз. Кен? Кешіріңіз. Не? Примерка дұрсасып па? Қазір видеоға түсіріп алса тағы. Жүр! Енді сіз жаңа жүрді. Е, бұл шоу бизнес! Сені мен әр шықпатыма сені бересің бе не? Енді мама... Не мама? Мама, мама деп қағылдап қоймадың көр. Мамам да қоймайды, Мадина, Мадина деп. На то пошло сен маман емес. Әлде сен... Мамам құлағысың ба? А? Құлақ? Е? Мен не істеп, не қойып жүргенім жеткізіп жүрген шығарсың мүмкін. Е, короче, саған қанша ақша керек? Ақша? Екі есе қылып берейін. Мә! Өз еркіңмен кет! Мә! Болды, жетер! Сен сонда андағы мінезіңді ақшаң үшін шыдап жүр деп ойлайсың ба? Қалай түсінбейсің бе сен? Жек көрем. Рахмет. Тәте, мен бұдан артық шыдай алмаймын. Ренжімеңіз, кетем. Дәл үстіп айтам. Кешірім сұрайым. Мен бұдан артық шыдай алмайым. Біз төреш екен деп қалдық. Ренжімеш, енді қайталанбайды. Енді оның мінезін білесің ғой. Ертең ақ басылады. Мүмкін тағы да бір ойланарсың. Жоқ, тәте. Сағат үште пойыз жүрет, үйіме кетем. Телефон алмайды. Осыдан келсін. Кешім сұрайым. Төреғали, туған күніңмен бауырым. Мүшел жаста ең қымбат нәрсе сыйлау керек деген, маған не сыйлайсың? Е, имін саған деген ба не? Сыйлық керек па саған? Мә? Сен үшін ең қымбаты осы ма? Е, білмеймін, бағасына қарамадым. Отбасың ше? Сен үшін қаншалықты қымбат? Е, бауырым, мен не саған отбасы дедім ба, ошақ қашы дедім ба, сыйлығың қалдым ба, кетсей болды. Отбасы керек па бар, үйге бар, тойла үйдегілермен. Не істейміз, ағайын? Білейміз ба? Есінде болсын. Өзім сыйлады. Жарайды онда. Сау бол қызым. Сау болыңыздар. Бұл балаға ақыл қашан кірер екен? Құстанмайым, туып жетіп ал. Басқа күн, бақытты жырлай.
Не болды? Эй! Мен киімдерім қайда? Білмеймін, брат, мен бияқтық емесім. Эй, Раднюха, ашып жүр. Түсінбен? Ашып жүр, бол тез, асысын тез. Қап! Мәссаға, мен документ, анау мұнау деп, оны түкпек күн қой. Қазір, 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 кешіп. Езді бәт? Так, күрт қайда ана? Кі? Қайда күрт? Жоқ ма? Жоқ күлді. Жоқ. Енді? Енді 15 күн демі алып шығасын. Сендер мен танымай тұрсындар ма не? Ой бай, кім сізден? Мен Төреғали Төрәлімін, ұл дала баласы. Брат, база жоқ Самат сенкіңе. Жігіттер. Қазір бірақ звонок, жұмыстан шығып кетесіңдер. Қойшы, қойшы, қорытпашы, қорытпашы! Шығып кетсін ба, ағайын? Бірақ жүрмесін, жаңа келіп. Кім баласын дедің? Ұл дала баласы. Нешінші баласы? Сендерге мазақ керек пе не? Көреміз ке, кім-кімге күлетін. Телефон бар ма, бейші сонда жүрін. Кім? Ұл дала бөлесі. Сен ұл дала баласы болсаң, мынау кім сонда? Кім? Мен апам бай ма? Мұнау кім? Ұлы дала баласы. Сол әшінде не? Ағайындысындар ма не? Жатай. Мен қо ұлы дала баласы. Та-та-та. Я, мені Талапов, Талғат, Тұрар, ұлы дейді. Та-та-та. Досым, абрикосым, қалайсын е? Нағым е? Бүкіл ел болып, үзіп адырмыз қайық жүрсіз. Ағалар, Апоркадеге жағалар. Ассалауым ағалейкім. Қалайсыздар? Қасыр ма? Мұна олан бір жолға кешіп қойыңыздар. Тұған күнеді қос. Ұлы дала баласы ма? Қайда ұлы дала баласы? Талғат қой! Айттың қой, Талғат деме! Бұл қоса, та-та-та! Біз әйтші ұлы дала баласы! Жібер алмай. Мә? Мә, братан? Жібере алмаймын, 15 күннен кейін кел. Бүкіл ауыл болып күті отырмыз қымдан? Маған десе бүкіл мемлекет деп күті отырсын. Бұрдың ба? Бұған күні ғой, братан? Маған десе тойым осын. Братан, тұра түш. Братан, жұлға жүрін салсаңызшы, братан? Ол мен білмейме. Өте ауыр қылмыз, түсінсеш. Шемішке шаққан ауыр ма? Өткенде білесің ба, осай сен құсап шемішке шаған? 15 күндік шақта кетті. 15 күн? Не ағылдайды, братан, бізге 15 күн керек емес. Енді маған не ағыл дейсің? Жарты күн жетеді, жарты күн. Қалған өзіміз, брат, келісіп. Не деп тұрсың сен? Өзіміз келісейік та. Жүр. Сен болсың ба? Қашы микрофондан шығаршы. Шығаршы, әшен микрофон. Қошы, братан, қайықтан бірді. Енді міне? Әшен келісейік деп отыр ғой. Келіспесек маған да бәрі үрі, жасы жатай өсі. Маған да бәрі үрі, білді ба? Керім, тұрды беріш. Не өтті саған? Сол? Келісуеміз ғой, келісуем, келісеміз. Бірақ енді сен жаңа арыз бар, әбеті бар, анау бар. Әбет! Болды ғой, әбет. Ертең бұзың үйде ғой. Қанайды, қанайды. Қанжақты ма ше? Қанжа? Немді? 4500. 5000. Братан, саусаң іскерік жасап тұр ғой? Өй, 5000. Бұл? Бұл. Үстеп тұрсың ғой? Екі еріп жүргендер интернетке салыз берсе, интересін де жүресің кешке. Кетші қолмай сенегім таныйды. Сен ба Майдинан орнына келген новый администратор? Қайдағы администратор? Здравствуйте. Айттым сен. Не подскажете, где здесь пресс-конференция проходит, а? Не, нельзя. Қақтан машина жүріп кеттік. Қайда кеттік? Кет. Бізге бар тамақ шыбар қарын ашып кетті. Отыз артқа. Сен езім дұрсын? Біздің машина емес қой, шық. Кешіріңіз. Шықсың ғой. Біздің машина қайда? Егерім.
Е, тоқта, мен телефонға қойды. Не, мен телефоным менде. Е, нең пульті мұнау? Мен телефон байды. Е, қоя қойшы, осы пультпен жүрген жеті жыл болды ғой мен. Е, жай, жетер прикол ұстағандарым. Че там, бұның концерт бірдеңе бар ма? Қатын не ойлансын. Екі көшеден кейін соға ойласын. Е, бош, тез бош. Е, демеш ма? Ал, келдік. Қайда келдік? А, наконец-то. О, Мадина. Сен істеп жүрсің? Сен ең ба? Е, че там бүгін той-пой бар ма? Концерт-панцерт дегендей. Қарын ашып бітті. Тамақ шек. Е, кім? Администратор. Сен бара бер болып босың. Өл. Мадина деген кім? Садуақасы ба? Қайдағы жұмыс? Администратор деген есім ба? Е, Мадина, не ме? Фотошоп ба? Фотошоп? Оше? Бұл сенің балан. Е, Мадина, қайдағы балан? Тұқташ, Мадина деген кім? Не қоймайсың Мадина, Мадина деп? Елес сенің балан? Е, бұл, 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 сен. Мен алдандым, мен жіктір. Е, жіктір, мен алдандым, бәу. Бәсе, бағаным бір, не оғадым? Еша, мара, еу, қақырсындар. Шығындар, еу. Камераларын ақтар. Адам тұғы батысын ұғы әрдімді. Е, гүл бөретін әндір ғо? Гүл бөлмесін ұғы? Е, мұнаңды, ваши жүндейін дасын фотошоп, өлтіресінде мұнаңды өлтіресін. Талғат. Шымбане. Төреғали? Төреғали? Ай, төреғали деп күнгі. Мен бір клиентім болған ғой төреғали деген. Қалайсын. Не, саған кеп отырмын. Өткендегі шаруан бітіріп сайық шаң. Қандай шаруан? Қалай қандай шаруан? Сөз қолмысы, талғат емес. Ей, тұр, талғат! Талғат! Ассалаумағалейкім! Қалайсын, бірашқа? Әбін сәбіні, жандарым! Қалайсындар? Қалайсындар? Сәбіні асып кетпісің ғой? Шаршық күттік ғой мәсі. Қалайсындар, а? Маға сүтпен қой олып жүр. Не болды? Мен жаңа көргенім соғысындар ғой? Өй, сен кімсің? Өй, папа, құш. Кеше керен жөз бәл. Кім папа? Аааа! Туған күн ба? Ренжімен әш кеше келем айалым. Туған күн керек ба? Құртап кеш бір. Бүгін ақты ойлайшы ол туған күн. Қайдағы туған күн, а? Сен өзің кімсің, қайдан келдің, а? Е, балам, түл, бауырым, қалжындадың, болды ен, жетет, шық үйден, үйден шық. Папасы, тоқтай тұрмыз. Көрек балаңыз не айтады? Е, қайдағы папасы? Мама, не болған сізге? Мама, дейді ше, балам, мен, мен сені танымайым. Танымайым? Әй, әйтті танымайсындар. Мен танып отырмын бұл сендерді.
Марат ағам танытым, аға дұрыс па танып отырмыз? 82 жылы примерін. Армиядан қашып кеткеніңіз дұрыс па? Ал жеңшем сіздің екінші әйеліңіз. Кешіріңіз. Дастан, сен де танымай өсімен мен. Е, өтірік істемеше. Тон кезер атқап кеш бар. Болдай, жетер! Шық үйден! Қыз полиция шақырам. Шық! Не айқай, әке? Өй, балам, мынау келіп алды, танымайым. Баламын дейін ма, не де болды ма, жынды ма, кім мынау? Е, қайдағы балам? Мен ғой балдарым. Е, мынау кім? Е, серьезно істеп астырмайсыңдар. Дәлел керек пасыңдарға? Қас қараңдар, бәрін қараңдар. Міне. Бәріміз қарап тұрмыз. Енді өзің қараш. Суреттегі сен емес, мен. Дәне, мамам, әкем. Жүр, бейтаныс бала, ұста қолынан. Жүр, қат ұста. Байымдамаңыз, әке. Ашуланбаңыз, әке давлениеңіз көтеріледі. Шашыңыз түседі, болмайды. Түсінген шығарсын? Түсінбедің бе? Та-та-та деген енді жоқ. Ә-ә деген бар. Айтпақшы, сыйлығыңа рахмет. Қандай сыйлық? Есінде жоқ па? Сен өзің таңдау жасадың. Өзің шаршаған өмірден, өзің шаршаған отбасыдан, бәрінен құтылдың. А-а-а, сенде енді жаң өмір. Сол үшін маған рахмет айт. Ей, сен мен үйіме кіріп алып, мен әкешемді мама, папа дейтіндей. Еще мені рахмет сұрайтынды, сен кімсің? Мен кім? А-а-а, мен? Мен ұлы дала баласыман. Әкелі бер саған. No, no, no. Әкелі. No. Так, не істейміз енді? Ұлы дала баласы, а? Негізі түсініксіз жағдай болып. Анау, мен үйіме кіріп алып, мен папам мен мамам тартып алып қойды. Мен как будто оған сағат подарит еттім да, и ол сол арқылы мен дуалап алған. Түсінесіз бе? Ен маған ары жазу керек. Қайда жазам? Қазір. Шешеміз. Шешілмейтін деген жоқ. Әлі! Қыдыр әлі! Жүрер бір! Жүрер бір! Атырыңыз айтарсын деген ұлы дала баласын деген! Әй, әй, сен ұлы дала баласын. Еші жағыз баласын. Біз әйтің қайдан барасын деген! Жүрер! Жүрер! Жүрер бір! Қайдан барасын деген! Жүрер! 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 Самалындай Алматының түндерін ай Алатаудың салқын самалындай Аш сәне! Аш деп өсіне! Аш! Аш деп! Шешем ға! Талғат! Талғат! Тұр, есің жей. Мен қой айсын ұл. Ей, ойнау айта мен. Талғат, Талғат, не болды саған айтшы? Не болып жүр саған? Талғат, Талғат, тұр, есің жей. Танкының кілті қайда? Қалайсын, е? Балам, балам, тұра ғой, балам.
Балам, тұра қой. Жұмысыңнан қалып бара жатырсың. Тамағың іште, тезе жұмысыңа бара ғой. Түріңе не болған? Не бүлдірдіңдер тағыды? Сіз кімсіз, братан? Братан? Сіз кімсіз дейді? Әкеңді танымадың ба, балам ау? Әкесіне сен жап жас емессің ба? Енді сол. Жастық шақтың бұуымен болған дүние ғой. Қайтесің? Жас болдық. Арман, шықшы, демалсын. Қазір келін, бір минут. Туы қайдағы келін, Арман, шық. Қайнатаңа қалай-қалай сөйлейсің? Шық. Жәре. Балам, онда ертең кел... Тоу, Айсулу, болды, қойшы, жылай беріңізші, не жылай беріңіздің? Қалай жылабайсын, ет көріп тұрсындар, оғанан тұрын. Енді жылағаннан іштеңе шықпайды қол, қызықсындар. Менде идея бар. Оны бір мықты психологқа көрістек. Қақтағы психолог, қазір ғана психушкадан келді. Соны айтамай, болды, қойшы, сенде қой өрмей. Бірінші тыңдасаңдашы мен ей. Ол психолог мықты, врач танысын мен. Қайдан білесің ол мықты екен? Қалай қайдан білесің? Мен емдеген жоқ па? Болды, қойшы, қой өрмей. Көріп отырсың адам уайымдап отырған. Поддержкаң осы ма? Мен қайда идея айтып жатырмын ғой. Сен ештеңе айтқан жоқсың ғой сен. Не? Сен ештеңе айтып жатқан жоқсың ғой деймін. Сен айтпай ақ қояйын мен. Мен сен айтпай ақ қояйын. Болды, онда арамызда қалсын. Қалай арамызда қалады? Кәдімгідей қойыңдаршы. Қазір Талғат тұрсын, ұйқыдан нормально болып кетеді. Мен Талғаттың қасында жатамын. Мен ше? Мен қасымда жатасың. Кетіңдерші екеуің де. О, сенің сүйікті әншің болып жатыр ғой. Ерке ма? Иә. Менің сүйікті әншім бе не? Жүр, тамақ ішеміз. Сүтпен қоясың ба? Сен сүтпен ішпейсің ғой. Макаронын жалғыз өзі ішіп пісіп кеткен жоқ па? Ет салмайсың ба қасына? Енді сен ет жемейсің ғой? Ет жемейтін қандай қазақсыңдар? Нан берші хотя бы. Қас. Ақ нан жоқ па не? Ақ нан жемейсің ғой? Мен тамақ жейтін бе едім өзі? Я да? Сенің ең любимый қашан дайындадың? Ас болсын. Арман, ана врачыңа хабарлаш. Талғат, саған іштегі проблеманы сыртқа шығарып үйрену керек, Талғат. Өз-өзіңмен сөйлесіп үйренші. Ойла, мен жоқпын. В принципе, мен бармын, бірақ жоқпын. Да? Түсінікті ғой. Сен образына мені көріп тұрсың, бірақ мен жоқ деп айта бер. Сен жындыны емдейсің бе, или жынды қыласың ба? Когда как? Ну, психологиялық тұрғыдан алатын болсақ, адам жүрекке сақтамау керек. Іштегінің бәрін сыртқа шығару керек. Сен ойыңда не бар, маған айта бер. Маған, ну, маған емес қой, түсініп тұрсың ғой. Сенде андай бола ма? Басқа әлемге кіріп кеткен сияқты болады ғой. Ондай менде каждый пятница болады ғой. Сол ғой, мен басқа әлемге түсіп кеттім да. Аха. Мен негізі Талғат емеспін. Мен анымда әйелім де жоқ. Мен ондай достарым да жоқ. Мен бұл үйде тұрмаймын негізі. Енді осын басқа біреуге айтайын десем, жынды деп ойлап қалады. Конечно. Жындысың ба сен? Не істеп отырсың? Темекіңді қойып кеткен ғой деймін. Соны орнына.
психологиялық тұрғыдан алатын болсақ, саған бірінші барлық нәрсеге сабырлы болып үйрену керек, барлық проблемаға қарсы тұрып үйрену керек. Үшінші, барлығын басынан бастау керек. О, дұрыс айтасың. Сабырлы болу керек, вот. Проблемаларын бәріне қарсы тұру керек. Қарсы тұру керек. Сосын бәрін басынан бастау. Ну вот, все. Ән жазу керек, хит жазу керек. Қайтадан той-пой. Концерт, концерт. В принципе, у пациента нервный срыв. Ничего страшного, ничего страшного. Кішкене өзгерістер талап етеді. А так, ничего страшного. Енді біз не істейік? Еш нәрсе істемейсіз. Тек қана айтқанына көнесіз, не істегісі келсе, соны жасасын. Кстати, не забывайте, побольше любви. Бәрі дұрыс қой? Бәрі дұрыс, Арке. Ешқандай не жоқ? Жо, бәрі дұрыс. Жақсын, рахмет көп, көп рахмет. Рахмет, рахмет қой енді. Анау... Есіме шық бірі деген. Қанша айтпақшы? Арке, сізге не деймін? Өзіміз сіз ғой, берген талап. Бізде берген 5000-нан басталады. Жарайды, не етіп қойған екенсің. Рахмет, сау бол. Талғат, қалайсың? Досым, абрикосым. Дос, қалай жүр? Пенмен жез ма, без газы? Қалай? Көмектесті ма, алтын? Қалай, врач көмектесті ма? Шай жесін ба, балалар сұта кепті. Шай бәрін қоя тұрындыр. Мен түсінгенімше, маған сендерден жақын ешкім жоқ екен. Мә? Бізден басқа мен барай? Маған бар ғой, сендердің көмектерің керек. Айтсайшы, не істейік? Айт. Мен ән жаздырып, қайтадан ұл дала баласы болам. Не көлесің? Айталмайды деп отырсың мен әнді? Басыма сәл... Тұр. Баққын... Тұр. Басқасын айтам ба? Я. Жо, тұр. Досым, басқа бірден айтшы, дос. Әңгіме жоқ, көмек тиік, дос. Несек, әске жуып тиік ба? Я басқасын айтшы. Үйжен айық ба, несек? Кір жуып. Өзім ақ көтерілі болым. Үйрем қалдық қой. Талғат... Врач сендерге не деді? Ренжімеш енді. Мен ақ көмектесейін, айтшы не істейін. Талғат. Ең болмасы таксиге ақша берші. Таксиге ақша? Қазір. Өй! Мен қой такси? Маған бер ақша. Жарайды, әнші болсаң, әнші ол. Адам үшін оларға ән жаздыра ма? Мен жаздырам мен. Адам емес екенсің. Сен негізі таныс братан тұғын ғой. Тегін жазып берем ба деп ойлағансың ғой. Қазақтар, қырғыздар неге ән ұрлайтын ең түсіндім. Болды, дос, тасташы. Басқа нәрсеші соны көмектесейік. Көрдің болмайтын. Полюбом $3000 табу керек. $3000 ғой. Жақсы, досым, сенен аяғам, етшесің. Мына машинасын сатайық. Нан ма? Қалған 2900 жақындамамыз ал. Шем ау! Тәрте бір! Өзіңде ол да жоқ бұл? Тасыш, бұрынғы жұмысын істейміз? Е, мағам, пәлігі. Жұмыс? Мен жұмыс істейм бәне. Қалған? Вот так прямо жүре бересіз, содан кейін оңға бұрыласыз. По-моему, 1200 километр. Түсінбедім. Талғат, не қылып тұрсың? Бастық Астанаға кетіп қалған жоқ па?
салон красоты. Саламатсыз ба? Да, я вас слушаю. Барышня, мы сейчас. Да-да-да. Да, я вас записываю. О, Толян, привет. Че, пропал? Да, потихоньку. А сам их брат. О, приветик, Толян. Не болса да ұл далаға қызмет етіп жүрген ғой. Талғат, қалайсың? Кешіңіз. Мне как обычно. Бұрынғыдай. Бұрынғыдай? Угу, өзің білесің ғой. Мен ұйықтап алайын. Егер мен Талғат болсам, онда қолымнан келеді. Хм? Іштен-іштен. Болды? Қалай істейді ана жұмысты? Вообще адам істейтін жұмыс емес. Қайда квартирам бар, оған да шүкір. О! Квартираны залогқа қоям да, кредит алам. Өздер төлеу осын арғырай. Талғат, қалайсың жаным? Қайдағы жаным? Мен әйелім бір. Талғат, мен саған не болған? Өзімді білмей жүрмін маған не болған. Өй, мен алмамын ғой, квартираны хозяйкасы. Хозяйка? Мен кім есіп әне? Әрине сен кемес. Мен ана счетчиктің показаниясын жазып алуға келдім ғой. Побольше любви болса, побольше любви онда. Алмапай? Тоқсан бес, 216 ғой, е? Айсылу жаңа, точно, ішің ауырған жоқ па? Жоқ, ауырған жоқ. Тамақ ішес па? Есіл че вишневый сок бар? Жоға, өздеріңе қалсын. Ішіңізші. Жоға, рахмет, ана ұлым мен келін хабарласу керек. Олар қалай екен? Америка қалай? Жақсы. Олар да қазір түс қой. Алтайдан кейін келеді. Айтпақшы, олар келгенше пәтер тауып үлгересіңдер ма? Үлгереміз апай, іздеп жатырмыз. Кедергі жасамайын, кетейін, е? Квартирада біздікі емес те. Я да? Хозяиндер Алтайдан кейін келеді екен. Тамақ ішесің ба? Вишневый сок бар. Надан кейін қалай ішесің тамақ? Мен де бүкіл қыққан ақшама свеч алып. Қыққан ақша? Иә. Молодец! Молодец! Ей, жаңа біреу шаршап тұрады ғой. Талғат. Бұндай не дейтін білесің бе? Не дейді ау? Ұрлық дейді. Ұстауаса не дейсің? Кім ұстау алады ау? Өзім ем біз бі? Не айты өтсі қайда өз ем? Өз ем болғанда қазақ емес біз бі? Ең қазақстандағы әр қазақ мен жалғызым емес бі, дұрыс бі? Сол әр қазақтың үйі
Мен үйім бес ба? Мен үйім. Е, короче, отыра беріңіз. Досым, барып көнік десекті. Бара берейін, мен бармайын. Отырамай шағы. Онда мен барам. Мен барып көмек десем. Талғат! Талғат, секірді Талғат! Талғат, қайдасын! Саған емес. Қойдан білейді, ешек деген. Ой, бәбіше. Ау. Ертең ғана документтерді дайындадың ба? Акиматқа барам бұл. Я, дайын тұр. Мешеде барасың. Өнді нешеде барғанды. Таң сағат 9-да барады шығын. Сол кезде ашылады ол. Сен әлі ұйықтамағасың. Әз балам кесін, тамағын беріп, сосын жатам. Ол келмейді ол. Таңда бірақ келеді ол. Самолет кешігіп жатыр ол. Тағы да ма? Дем ал, ұйықта. Қазір. Ой. Сонда мен де күтіп жүрді ой үстіп кезінде. Шырмарылға дейін күтетті болады бізді. Ерден келем, мама. Ерден кеп қалады шығар болам. Талғат, қайда жүрсің? Не ой, Айсұлу. Рахмет саған. Сен өте керемет әйелсің. Балдарға сәлем айт. Мен үшін тырысып жүр бәрі. Аман бол. Ана бақытын тілеймін саған. Талғат, аманшылық па не болды? Аманшылық? Ұйықтамайын ба? Ертең кім бар, кім жоқ дегенде ол.
Түсінбеген ғой. Қалайсың, мам? Жақсымын, алтын. Балам. Балам. Құлыншағым, тұра ғой. Талғат. Талғат. Тұр. Аманшылық ба? Қалайсың, мам? Жанымау, сен ұйқысырап жүрсің ғой? Ей, ес тұрса да майды қала дегенге қоя ма? Талғат, кешіршенді, мен шатасып қалыппын. Талғат, жай ма сенікі? Жай? Не болды ойыншыққа ол? Қандай ойыншық, Талғат? Бұл біздің болашақ үйіміз. Ей, қайдағы үйіміз? Мен шаштар азбын. Сен түрің мұнау. Қайдағы болашақ? Ей, мұнандай үйі бізге әшін арман. Түсінесің бе? Арман! Арман емес, мақсат. И вообще, талпынсақ мақсатымызға жетеміз деп айтқан. Өзің. Ей, шындыққа тура қарасайш. Біздің оған жағдайым жетпейді ғой. Неге жетпейді? Өзіміздің қорымыз бар ғой. Қор емес, қора бар де. Үш жыл жинаған ақша. Ақша? Қанша бар ішінде? Білмеймін, біраз бар. Айсұлу? Әшіге отыр. Ақшаны маған бер. Мен саған орнына екі есе қайтарам. Уәде берем. Ей! Біз бұл ақшаға аштан өлсек те тиіспейміз дедік қой. Аштан өлейін деп жатырмыз ғой енді. Талғат, мен сені танымай тұрмын. Беретін болдың ба? Қой, шаршап тұрмын. Ақшаны айтам. Есің дұрыс па сенің досым? Не айтып отырсың? Енді қалған Айсұлудың ақшасын ұрлап еді. Е, Айсұлудың ғана ақшасы емес. Вот именно, Айсұлудың ғана ақшасы емес. Екеуің осы күнге дейін жинап келген ақшаларыңды ұрлаймын дегенсіз. Айтшы мынаған бірдеме. Қазір, қазір, қазір. Ей, менде бір идея бар. Не? Менде бір идея бар. Анау деген бар ғой. Қалай? Айтшы бірінші. А. Айсұлудың сұрап көрмедіңдер ме? Не деген идея мынау? Қалай байып кетпей жүрсің? Сұрадық қой, берген жоқ қой. Қалай бермейді? Әйелің емес пе? Ақшаны айта ме? Онда... былай істейік. Короче, Ғабит Айсұлуға звондайды. Алло, Айсұлу! Талғат, талып қал! Қалай? Қайда? И здесь мой выход. Арман? Не істеп жүрсің? Е, қуасың ба сен? Мен сендерге сеніп жүрсім. Сендер таза. Шай кесіңдер ғой. Маған айттың ба? Енді кімге? Бәсе.
Эй, өзің ішіге кенсің, ұрлап көттің бе? Ұрлап кеткен жоқпын. Сұрап алдым. Қошын сұрап алдың ба? Сен күмәнің бір мәне. Мына топашын сұрамай ағалам ғой. Е, әйелінен қорқатты өтсіздер мәне. Е, Шыңғысқан 500 қатын болған ғой. Е, бір қатынға. Е, деймін ғой. Бер деймін ғой. Талғат. Айсұлу. Музейге барып келдім. Музейге? Музей. А. Ұл мекен, қыз мекен. Ұл болса ұл мекен деп қойыңдар. Қыз болса қыз мекен деп қойыңдар. Айсұлу, Талғаттың басын музейге түсіріп қойшы, қарайық ішінде не бар екен. Үйге кірем барасың ба? Жоқ, кіре бер. Қазір барам. Балдарым өзім шаруалармен, ма? Кіре бер, иә. Е, ана ақшаны апар да орнына қой. Қоям. Немене мынау? Копилка бастаған кезде салып, арайымды көргенсіңдер ма? Күніне бір теңгеден салған ба, немене? Е, неше жігіттер. Кеттік. Көтеріп аламыз қазір. Түсінбедім. Кет, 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 кет. 07, 17, 71, 77. Ох, не сан айттың ей? Кейін сандар ғой қазір шығады. Қой деймін саған. Қойдым ғой. Қанша? 70. Ай, досым ай! Қандай сандарға тіктің дедің бағана досым? Кейін сандар ғой. Сен қызықсың не? Е, адам сонда әйелді алдай ма? Саған бұл әкесімен араспайды қазір. Әкесі? Ойбай, осы бай әкесі тұрып, қызым мен таңда, болмаса мынаны таңда деген кезде мен таңдады деп отырған ғой. Айсұлудың бай әкесі бар ма не? Мә. Айсұлу. Айсұлу, шошыттың ғой. Талғат, мен саған күшті нәрсе айтам қазір. Отыршы. Не болды? Отырсаш. Талғат, сен осы үйдің иесісің. Yeah. Енді хозяйка есептемегенде, сен қандай да шешім қабылдайтын болсаң, мына мен сені қолдаймын. Ой, біз сені қолдаймыз. Түф, ойым жинақтай алмай тұрмын қазір. Енді мына сен осы біз үйге тамақ алып келетін біз қазір тоқтай тұршы, иә? Мынаны саған береміз деп шештік. Мынау жеңіл болып қалған ба? Жоқ, ей. Қайдағы? Ауыр ғой мынау. Сен аяғың сияқты. Келсем, қызық емес. Негізі анандай қылып, кинодағындай мақтап бергің келіп еді. Өйтіп бермей ақ қой. Керек емес маған бұл. Не істеймін мен бұны? Біз бұны бүйтейік. Біз бұны орнына қояйық. Тиіспе. Мен де тиіспеймін. Ертең үй саламыз оған. Есіңде ме? Бұл біздің мақсатымыз емес пе? Жан! Біз білгенбіз сенің алмайтыныңды. Шай дайындай. Все так и через. Ау? Все так и. Ахмед. Талғат, қайда бара жатырмыз? Тосын сый ғой. Ту, айтшы енді. Мә, табиғатты қарашы. Қуасың ба? Нағып келдік мына жерге. Папаң қайта қайта звондап отыр. Бірдеңе болып қалды ау. Не болса, о болсын, кеттік. Айда машина. Ей, тоқта, келіп тұрып амандасып кетейік те енді. Талғат, біз бұл теманы ешқашан да көтермейміз деп келіскенбіз. Бұл айдашы, жүр. Айтшы, өзім айдайын. Қайдағы тема? Е, кішкентайыңнан өсірген әкең емес пе? Өсірген қайтейін. Үйге қарағанда жұмысында көп жүреді. Жұмыс істесе сен де үшін істеді жұмысты. И что? Мен үшін істеген қайтейін жанымда болмаса. Талғат, қош, жүр, айдашы, Талғат! Тоқта, Айсұлу.
есіңде болсын. Адамдар бүгін бар, ертең жоқ. Жоқ болса өкінесің. Алтынның қолда барда қадырын біл деген, ей, маған қарсай. Танысып қойындар. Бұл күші менің ана... Общем, Малика. Талат. Қош келдіңдер. Талғат звандағанда қуанып кеттім. Қыз келіншектер өздері әңгімелесе берсін. Біз сөйлесіп қайтсақ бола ма? Көке, маған қарызға ақша бере тұрасыз ба? Жоқ. Шахан көке. Шахан папа. Қой, ей, папасыңыз. Құрметті. Сонымен не айтқың келді? Талғат. Сен маған ешнәрсе айтпас бұрын мынаны ұғып ал. Сені жасырып қайтейін. Өзің жақсы білесің. Сен маған ұнамайсың. Рахмет. Тоқтай тұр. Сөзімді бөлме. Сен менің жағдайыма қараш. Үйдесең үй бар. Мәшінесің мәшіне бар. Бәрі де бар. Бірақ осының барлығын құны бір тиынға тұрмайды. Егер сен отбасының қасында болмаса. Шахан қазір үйде. Бұрынғы жұмысынан бас тартты. Қателігімді қайталамайым, отбасы мен болам дейді. Бақытсыз қандай. Шүкір. Білесің бе? Ол сені қатты сағынады. Мүмкін... пәтер алғанша осы үйде тұрасыңдар, а? Ол да қуанып қалар еді. Квартираға ақша шығарғанша қайта жақсы емес пе ақшаларыңды үнемдейсіңдер. Рахмет. Әкемнен бізге ештеңе керек емес. Айсыл мені жақтырмайтын шығар. Бірақ сен... ана квартирден шығып осында көшіп келсен қайды. Сонда ол да келеді. Көшіп келу қиын болады ау. Бірақ айсылуға сіздің көмегіңіз керек. Қандай көмек? Айт. Айсылуға ақша керек. Аман шоқ ба? Жай, айсылу ауруға. Не? Қайда ауру? Грипп. Цвета грипп. Ол не тағы? Уақыт өте келе солып қалады, сосын қурап кетеді дейді врачтар. Не? Оны немен емдейдік? Цефоштал. Цефоштал? Чөті? Аты таныс. Цефоштал деген дәрі ғой. 3000 доллар тұрады. Мен жартысын тауып қойдым негізі, енді жартысы керек. Жартысы қанша? Сол 3000 доллар ғой. Сер-серім, тауырыс. 3000. Болды аға. Енді қиткінім сіздің. Берсі. Болды, келістік. Байымда ма, бәрі дұрыс болады. Жақсы аға. Барып күші көріміз саламыз. Аман болыңыз аға. Жақсы. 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 Ерлан, болды, бұл әнді сен айтпайтын болдың. Так. 5 мың, 6 мың, 7 мың, 4 мың, 3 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 мың,
рас. Эконом жету керек. Еще квартиран ақшасы бар, а? Сон. Сон. Мама. Талғат, ақша бересің маған? Шашамадың ба? Ау? Ақша сынап шашамадың ба, деймін? Жоқ, ақшаны сынап не үшін шаршайым? Сонда, өкінбейсің ба? Түсінбедім. Былай тартсаң, былай жетпейді. Былай тартсаң, былай жетпейді. Сенде маған қарағанда таңдау болды ғой. Таршылық таңдағаныңа өкінбейсің ба? Ал сен өкінесің ба? Иә. Ал мен өкінбеймін. Түк те өкінбеймін. Маған тағы да осындай таңдайтын бір мүмкіндік беретін болса, шешімімді өзгертпейтін едім. Мен бақытты әйелмін. Менде бәрі бар. Мен байлықты емес, сені таңдадым. Түсінші өмірде мына маңыздысы ақша емес. Или сенің андағы мінезіңді мен ақша үшін шыдап жүр дейсің ба? Сен жақсы көремін, Тұлпан. Қатты жақсы көремін. Саламатсыз ба? Саламатсың ба? Мен бүгінге жазылып едім. Нешеге? Сағат 2-ге. Стрижка, я? Аскар, ты свободен? Ой, нет, я сейчас занят. А кто это раз? Точно, ма? Я. Мы тебе. Рахмет. Саламатсың ба? Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қалайсыңдар? Шашым үшін қырқып берсеңіз болады. Ой, қандай күшті. Жақсы көретініңізді білем ғой. Қайдан білесің? Мен де мамам жақсы көретін. Арасында осылай жасайтын. Менің балам да солай жасайтын. Балаңыз күнде қасыңызда көз айым болып жүрсіз бе? Жоға, қайдағы. Жұмыс, гастроль. Кешкісін тойдан шаршап келіп ұйықтап қалады. Балам күнде жанында жүрсе де сағына берем. Енді оған да оңай емес қой, ақша табу керек. Бәрібір бар ақшаны таппайсың. Бұйырғаннан артық таппайсың. Отбасына да көңіл бөлу керек. Кейде балама, балам, маған жұлдыз керек емес. Маған бала керек деп айтқым келеді. Бастайық. Сіздің шашыңызды басқа біреу алса дұрыс болады ау. Неге? Мен алсам біразға дейін орамалмен жүретін сияқтысы. Аскарик! Емін ұс, сен айтпай қойшасың бұл? Мен саған бірақ нәрсе айтам. Жақсылап тыңда ол. Мен алтын адамдарымды бағалап сұмын ба? Соларды құрметте. Егер әкешемді ренжітетін болсам... Не істейсің? Не істейсің? Не болады?
Қандай күшті мұ? Күнде істеп тұршайшы сонда? Итак, күнде істеп жүрім ғой. Все у вас хорошо, структура мозга, головка. А вот профиль, носик увидели? Все хорошо. Сейчас я снимочек сделаю. Хорошо. Посмотрите пока, я заключение напишу. Хорошо? Анжела, ты за кто? Все футболисты по тебе, думаю. Они так на футболисты по тебе. Маған ұқсайды екен, а? Қайдағы, маған ұқсайды. Ей, маған ұқсайды, қарасын ішіне жеріне. Енді ол жер құсайды ғой, ол емес па? Әй, сен бұлай тұршы! Қызым! Айсылу, сен уайымдама. Сені өзіміз жазып аламыз. Негіз мен? Әй, құя тұршы! Айсылу, сен өзіміз емдеп аламыз. Пап, не ол? Сефоштал деген? Ол адам ішпейтін дәрі. Бұлардың врачтары түк білмейді, мақау. Тоқтаңдарш, қандай врач, қандай дәрі? Әні түсіндірем кәбасын. Тоқта. Сонда сен ауыр емессің ба? Жоқ. Айналайын, қызым. Мен кәз басынан бастап түсіндіріп берем өзім. Сіздер дұрыс түсінбедіңіздер. Сонда сен мені алдап. Жоқ. Ақшалдың ба? Жоқ. Аферист, оңбаған. Папа! Эх, қалай ғана тәрің бұл дейді! Тоқта! Сонда ақша масаған керегі? Өке, мен қаз. Түсінді ме? Бәрі түсіндіріп беремін. Бәрі түсінді болды. Сен мені тағда алдайын деп тұрсың ба? Басынан бастап тұрсың. Тоқта! Қанша алдым, қанша керек қаз. Қайтарып берем бәрін. Айсылу, көке, қаз мен бәрін басынан бастап түсіндіріп берем. Менде бір шаруалар болды. Сонда ол қандай шаруа? Екеуіміздің арманымызды бұзатын? Айсылу, ренжімеш. Көге. Талғат, осыны саған иттак беретін етіп қой. Қайтарып берем бұл. Екі есе қылып қайтарып берем. Уәде берем. Сізге де уәде берем, көге. Керек емес. Қызым, енді ұқтың ба? Бұның кім екен? Аферист. Көге. Бұдан бұлай қызыма жолаушы ма? Айсылу. Тарт қолыңды. Көке. Жүр қызым, кеттік. Айсылу. Келдің бі? Сенің әнің дайын болды. Керемет шықты. Қазір өзің бағасын бересің. Не ол? Қазір қосамын. Мен ақшам қайтып бересі ба? Жоғыл қалай бермейді, қалай бермейді. Қанцата Консов, ән алған жоқсың ғой әлі? Ақшан жұмсап саған ғой. Әнді бітіріп керем деп тұру бірақ. Не, бірақ ламайтына, ламайтына дейді. Композитор ұстап алу күрші, басынан мойынан қыстып ұстап алу күрші. Ой, қандай бірімен, қандай мен? Ей, ашаға ей. Мойын шаш шығыр күрікті, апортуған сатып, ашасын шарыл ұлды. Кеттік. Не ау, түсіп? Ей, қойшы, болды. Білеміз ғой сен, ламайты, ламайты дейсің, өзің қашып көтесің, соңында екеуміз ғой таяқ жеп жүретін. Оған басқаша көмект Мен өзім шешем. Енді қателеспей, адал жолмен шешу керек. Адал жолмен ақша тауы мүмкін емес. Білеміз ғой,
тақсы ғой деп жүрміз ғой. Білмеймін, екінші жұмыс табам ба? Білмеймін. Айсұлу? Талғат, ну ты даешь. Ты когда поешь? Ну не сдаешь. Қанша рет звондадым, неге телефон көтермейсің? Ал жақта клиенттер күтіп тұр дегенде, қай жерді таңдайтын болдыңдар? Айтсаңдаршы, жүріп кеттік. Тез бол. Не айтып тұрсың? Ер алатын ақша жоқ менде. Қайдағы ақша? Сен деген бір ай бұрын беріп қойғансың ғой. Жынды түк. Бір ай бұрын? Конечно. Енді кімсің? Талғаттым. Ал ұл дала баласы қайда? Білмеймін оны. Ұл дала баласысың ба, Талғатсың ба? Шық. Шықпаймын. Неге шықпайсың? Үш жерде отыра беремін. Неге шықпайсың әлі, а? Өзіме де сол керек. Талғат. Айсұлу. Не айтайын деп едің? Ол бұл жерде айтатын әңгіме емес. Қазір көресің. Айсұлу. Келдік. Түс. Абайла. Абайлап түсеміз. Талғат, маған қобалжуға болмайды. Қайда келдік? Қазір. Жаңа қайтқан жерім ғой. Жай, жай, жай. Жүреміз. Жүреміз. Бір. Екі. Үш. Талғат, бұл не? Біздің үйіміз ғой. Үй? Иә, жүр көрсетем. Мына жерден есік болады. Есіктен кіресің, оң аяқпен кір. Мына бірінші этаж. Өз бір ақ этаж ғой. Жүр, жүр, жүр. Мына жерде қонақ күтетін бөлме болады. Былай қонақтар отырады. Мына жерде сен папаң отырады. Мен папам отырады. Мына жерде екеуміздің папамыз отырады. Былай қарай мынау екеуміздің бөлмеміз болады. Есікті ашасың, балкон, қала көрініп тұр. Қалай?
түсінді ма? А мына бөлме? Біздің бөпелерімізге арналған бөлме. Бөпелердің бөлмесі неге кішкентай? Енді көбейген сайын соза береміз ба? Былай қарай созамыз. Былай қарай созамыз. Ал мынадан тіке бассейн болады. Талғат, мен бассейнға түспеймін ғой. Жарайды. Кухня қайда? Кухня ма? Кухня ақша жетпей қалды. Десең, кухня мына жақта болады. Бар ма? Тоқта, бассейнға қалаймыз. Мынаны былайынан қоршаймыз. Былай баня түседі. Анау жерде ат қора болады. В общем, картоп жарайын деп тұр ма? Мә, оған ақшаң қайдан табам? Е, тәуекел. Екі жұмыс істеймін ғой. Не болды? Ақшаның бәрін осыған жұмсаған екенсің ғой, иә? Айсұлу. Мен осы уақытқа дейін бақытты байлықтан іздеп келіппін. Бақыт деген отбасы екен ғой. Мен қазір ештеңем жоқ болса да, сендермен бірге өзімді әлемдегі ең бай адам сезінем. Түсінесің бе? Маған қазір ештеңе керек жоқ. Мынаның бәрі... Ішім... Бірдеңе жеп қойдың ба? Баламыз Талғат. Талғат, кеттік. Фу, кеттік, кеттік, кеттік. Талғат, әкет. Айсұлу, пастыр. Туам! Тума! Туам, Талғат! Тума деймін саған, тума! Неге? Қатшы етпесін, туасын. Айсұлу, шыдай тұр жаныңмен. Жаным дейсің ба? Біраз болып мен айтпағаныңа. Айсұлу, шыдай тұр. Жарайды, жарайды, шыдайым. Келдік. Терең болып, терең дем ал. Келдім, шыдай тұр. Бәрі жақсы болды. Ашық, ашық, ашық. Жол берім, жол. Жол. Сізге болмайды ары қарай. Қалыңыз. Сұлу. Айсұлу. Қаш. Не болған екен? Авария. Тоқталмай. Онда тезірек әмірте қалып барайық. Ұлы дала баласы Төреғали Төрәлі ауруханаға түсті. Ендігі оның қал жағдайын алдағы жаңалықтардан күтіңіздер. Әділқызы Гауһар, Арман Бақтыбай бүгінгі жаңалықтардан. Ама. Балам. Айналайын, балам қалайсың? Жақсымын. Құлыным сол. Құдайға шүкір. Әй, балам, әй. Соншама қатты айдағаның не, ә? Сіздеріз қатты сағындым ғой. Айналайын сол. Айсұлу. Айсұлу. Айсұлу қайда? Айсұлу деген кім ол? Мадина. Мадина қайды? Мадина, Мадина ауылына кетіп қалған шығар. Үште пойыз деген. Қандай пойыз? Кешіріңіздер, болды уақыттарыңыз бітті. Пациентті мазаламай қойыңыздар. Құлыным, біз осында боламыз, жарай ма? Бәрі жақсы. Жақсы, жақсы.
Айсу? А, Мадина? Төреш? Не болған сізге? Больницадан шықтым. Қайта туылдым ғой. Бауыңыз беріп болсын. Тоқташ, бір минут сөйлесек. Түсінем. Мен сен... бәрін ренжіттім. Негіз биік деген сайын төмендегілер көрінбей қалады деген. Оларды көру үшін бір құлау керек. Мен шыңға шығарған сендерсіңдер ғой. Қатемін кешіріңдерші. Маған не үшін шыдап жүргенін білем. Мен де сені жақсы көрем. Алып жүрсеңіз сен нақып тұрсыз. Дина? Дұрыс қой енді. Келінің бет жабық кір көріп қой еге. Келін? Е? Келін? Сәлем берді. Қайдағы Айбол айтып атырмын ғой, Айқын төлеп берген мен. Звезда, әнші. Телевиз көрмейсіңдер ме сендер? Я, қойшы едің ғой, я, қойшы! Айбол, қойшы! Досым, абрикосым, қалайсыңдар? Бүкіл ел болып іздеп жатырмыз ғой сені. Ағалар, Апоркадегі шағалар, ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Аға, бір жолға кешіріп қойыңыз енді. Туған күні еді ғой. Кімнің? Ей, досым, барасың ба киноға? Отыра бересің бе үйдана? Жаныңды қинама, маза бермей ғада кеттік киноға, досым. Я, кинода бар әлемнің сыры бар. Я, кинода тарихымның жыры бар. Жұлдыздың мұңы бар, ғашықтың мұңы бар. Көресің, көресің бәрін. Махаббат оянып жадырайды, бәрі көз алдыңа әлем келеді. Голливуд жұлдызы түнде де, күндізі алдыңа кеп сәлем береді.